tiga. Oke. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Tahan, tahan. Tahan. Ya, dah. Sini, satu, dua, tiga. Lagi, tahan. Satu, dua, tiga. Tahan dulu, masih ada video. Lagi. Bisa diedit kameranya sama Satu, dua, tiga. Tahan. Masih ada video. Satu. Agak kurang tengah. Kurang terlalu. Oke. Berharap sama saya. Mantap. Satu, dua, tiga. Lagi, dua, tiga. Sekali, 0,5. Bagus. Siap. Dari sini, satu, dua, tiga. Lagi, dua, tiga. Oke, 0,5. Satu, dua. Tunggu, sabar, sabar. Lagi, dua, tiga. Ya, 0,5. Dua, tiga. 0,5, satu, dua, tiga. Oke, masih ada. Ya, roll dulu, Pak. Roll dulu. Mau masuk album? Jangan jempol dulu, Pak. Gini dulu. Ya, mau masuk album soalnya. Iya. Satu, dua, tiga. Oke, boleh jempol. Satu, dua, tiga. Ya. Tahan dulu. Satu, dua, tiga. Tahan. Belum ada, masih ada. Tahan. Satu, dua, tiga. Pakai HP saya. Ada, HP-ku. Nanti saya kirim. Di sini, satu, dua, tiga. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Tahan. Tahan, ada beberapa sumber foto, ada. Masih ada. Ada beberapa foto, ya. Ya, ayo. Tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Masih ada. Tahan. Lagi. Video. Sekali lagi, dua, tiga. Tahan, lihat sini lagi. Masih ada video. Satu, dua, tiga. Ini semuanya. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Hitungan ketiga, dua, tiga. Masih ada, tahan. Ada HP. Ya, di sini. Enggak. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Oke. Lagi, dua, tiga. Ayo, dipeluk kaki, peluk. Peluk, ya. Peluk juga, ya. Peluk juga. Peluk kaki. Tangannya, tangan. Iya. Satu, dua, tiga. Oh, tidak, tidak dapat, tidak dapat. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Oke, tiga. Tahan, masih ada. Satu, dua, tiga. Oke. Dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Tahan, masih ada kamera. Sekali, satu, dua, tiga. Tiga. Sekali, satu, dua, tiga. Masih ada, satu, dua, tiga. Tahan HP. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, bebas. Dua, tiga. Lagi. Biasa aja. Satu, dua. Iya. Belum tiga. Iya. Ayo, lihat sini. Satu, dua. Ya, bagus di dalam lantang, bale di tikar. Ya, pele lama, pele, dana tikar, dana ti mental satu laman, atau bulan aja saringan. Yo, bisa duka di VIP, tabe' kamu datang ke sola nasang, makan bagi mani, bisa to VIP lo di sini. Ya, nanti di sini, tabe'. Boleh pa takaringan-ringan, tatasi lima-lima te. Pindah, pindah lah, pindah. Yo tu kalama tatampo, takende kolana. Yo. Tahan bangi. Kurang-kurang itu bikin di kalama, salingan do, salingan. Halo. Makasih. Ditambah teh. Ada, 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 Pak. Ini tahan, Pak. Ini tahan dulu. Ya, tokka dulu, tokka dulu. Awas, awas. Oke, paratai, paratai. Sedan. Ya, pilai, pilai. Ya. Sini, pemain, pemain, pemain. Tak pernah lagi. Ya, pakai lagi ini. Berapa bisa pasti, Pak. Mana pemiliknya? Mana pemiliknya? Oke. Ya. Oke, turun pelan-pelan. Satu, dua, tiga. Baru tiga. Tiga, lagi angkat terus ini, angkat terus mau. Satu, dua, tiga, turun. Lurus mai, lurus mai. Ya, oke, posisi to. Pwede deh, pertama dulu tuh, tapong, tamani nami lang. Oh, pertama bisa. Batalla, batalla, yo, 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 batalla. Oh, ya, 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 ya. Lagi Terus, terus lagi. Sini, Bra. Lagi. Oh, pas. Oke, sampai ini, angkat bilang dulu, angkat bilang dulu, Pak. Jangan bicara, tangan, tangan, tangan. Satu, dua, tiga. Angkat pelan-pelan. Sini, Pak, sini, Pak. Oke, aman, aman. Satu, dua, tiga. Sini, Pak, sini, Pak. Oke. Oh. Ya, Pak. Pak, ini kan ada satu, ada tiga. Kita patah juga ya. Oke. Boleh patah lagi, dan tangkap itu batu. Kita jomai tu konse'na, na ia pande raka daka otong baraka susi ke mangka. Pira-pira tu la kulesang kami seksi acara jomai te attu totemo, tapi angi kita tontoi tedong samai. Ianna mangka, ianta ma'persembahan dako, mangka menyanyi lagu persembahan, moi jalan patotangku dako saba' budaki, pamangkamo te lagu, la napandumo sia papa'na rara to, la ussorongi to persembahan tedong samai. Jadi kita to mangkambi, papantantoi tedong tadako, ora tambaiki papa'na rara, karena ini diakomodir dalam akta ibadah. Karena ini adalah persembahan. Madarang-darang tu susi to. Kurre sumanga' Ibu Pendeta, Majelis Gereja, sia kamu PKB rang pasumpu'i, karena ini merupakan persembahan, iamo itu na dipalan akta ibadah. Jadi apa itu kuparampo, namarappi tengkana te kamenomban pa'kapurusan. Tabe' kamu mintu' langi' dawangku, angga karaeng mempuliangku, tabe' kita mintu' massola nasang, mata lima talindo mairi'. Tae'ki kupasang narinding kupaleko'na mananga banua. La sundun mololokna sangka', la upu' tangke pendaunanna penanda bisara, te tanta Puang mamma' makaraengmo dao te saringan digara', mengkalaomo dao mai lakkian Puang, umpolalan tandira pasan, umpolambanan tedong melo tanda, tedong disamboi pute, sarong kalua'na patiran sangka' tamba diabakanna penanda bisara, la kukuami, la sanglo'koranmokomi to dolomi, la sangisunganmokomi nene' miponene', sangparaya sangmakaraeng to tau pangalananammi, la sitiro lindo Puangna simanta perupa pela'bakna. Aku mipoparia, mipabendan, miposumbungan puduk, makambanni mani tangku lambi'na, ka'nan tioton te sangka', manimpa'i mani tangku karatuinna, ka'nan diranduk te layuk lapa'na penanda bisara, la mipagarri'na kamu langi' detangku, mintu'ki massola nasang, tatontong situntun tua, nenne' sitande paraya, lumingka tang tiro lenteng dao te kuli'na padang, lumio tang tiasso kambutu, dao te ma'lupu ditari. Kusorongmo lako pitu yalu. Shalom. Selamat siang, segenap rumpun keluarga yang berduka, serta Bapak Ibu yang terhormat. Selamat datang dalam ibadah penguburan almarhumah Puang Kristina Andi Lolo atau dengan sapaan kasih Nenek Lai Simon. Kita hadir untuk saling menguatkan dan merasakan duka yang dirasakan keluarga. Bapak Ibu, mari kita tenang sejenak. Kita akan masuk dalam ibadah. Dan adapun susunan acara yang akan kita lalui bersama, yaitu acara yang pertama, pembukaan yang sedang berlangsung. Acara yang kedua, ibadah yang dalam hal ini akan dipimpin oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Awak Tirumanda. Acara yang ketiga, ungkapan belasungkawa dari Balokta oleh Bapak Peri Siang, S.Pd. Empat, penyampaian dari pemerintah atau informasi. Acara yang kelima, ungkapan hati dari keluarga yang akan disampaikan oleh Tuan Rumah Andi Lolo atau Papa Elda. Acara yang keenam, istirahat. Acara yang ketujuh, pengusungan jenazah ke Patane. Acara yang kedelapan, penutup. Baiklah, Bapak Ibu, kita masuk dalam ibadah. Kita bersama-sama menyerahkan hati kita tertuju kepada Tuhan dari dalam hempasan badai yang deras. Kita bangkit berdiri. Kita bersama-sama melakukan perintah Kidung Jemaat 46 ayat 3, bukan ayat 1. kamu. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Kita akan mendengarkan litani mengenai realitas manusia dengan membaca secara berbalasan Mazmur 90. Tuhan, Engkaulah tempat perteduhan kami sebelum gunung-gunung dilahirkan, di mata-Mu 1000 tahun Engkau menghanyutkan manusia, mereka seperti mimpi. Di waktu pagi berkembang dan bertumbuh, sungguh segala hari kami berlalu karena gemas-Mu. Masa hidup kami 70 tahun, dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Siapakah yang mengenal kekuatan murka-Mu? Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian. Harap akan Tuhan. Puang Matua lan suruga. Sattu'mora kiangka' te batang rabuk lako inan tu la dinii unnannai, la nanii umpayan sisola kami, karampoanna Puang Yesu ma'penduan tama lan te lino iate, la unnalakan napakan lako inan tu marassanna pasadia. Apa dolo dio mai to, o Puang Matua, la ma'palangnara'kan dio olo mala'bi'mi, la misi kadammi la umpabatta umpamatoto' penaa, belanna saka sadiamokan la umperangiko. Lan sanganna Puang Yesu, kimassambayang mati olo mala'bi'mi. Amin. Puang Matua, lan mai kitab Kejadian pasal 25 ayat 7 sampai 11. Kejadian pasal 25 ayat 7 sampai 11. Abraham mencapai umur 175 tahun, lalu ia meninggal. Ia mati pada waktu telah putih rambutnya, tua dan suntuk umur. Maka ia dikumpulkan kepada kaum leluhurnya. Dan anak-anaknya, Ishak dan Ismail, menguburkan dia dalam gua Makpela di padang Efron bin Sohar, orang Het itu, padang yang letaknya di sebelah timur Mamre, yang telah dibeli Abraham dari bani Het. Di sanalah terkubur Abraham dan Sara istrinya. Setelah Abraham mati, Allah memberkati Ishak anaknya itu, dan Ishak diam dekat sumur Lahai Roi. Ya, lako Ambe' Tobalu, sola mintu' anakna sangkona, sia mintu' rapu, sia kita mintu' massola nasang. La tadandu te kadanna Puang Matua lan misa' tema, berkat Tuhan tidak dibatasi oleh kematian. Berkat Tuhan tidak dibatasi oleh kematian. Beberapa hari kita berada di pelataran dukacita ini untuk merayakan hari-hari kehidupan orang terkasih, yaitu Puang Kristina Andi Lolo atau malute ditambai Nenek Laisina. Oleh Ibunda tercinta, kembali kita melihat kembali bahwa ia pernah hidup di dunia ini, memiliki anak-anak dan cucu-cucu. Juga kita akan kembali melihat di lembaran kehidupan itu bagaimana spiritualitas yang ia miliki. Sudah memuliakan nama Tuhan, berjumpa dengan saudara-saudara seiman, atau berjumpa dengan Tuhan. Terkasih di dalam Tuhan, di situ juga di lembaran itu banyak hal-hal positif yang menarik untuk disimak, bahkan dijadikan sebagai contoh. Ya, sebagai ibu yang tekun berdoa untuk anak-anaknya, sehingga bukan hanya dirinya yang sukses, tetapi juga anak-anak yang dia lahirkan berkat doa itu dan kesetiaannya kepada Tuhan. Dong, berarti tidak dilestarikan kali itu. Ya, kalau saya paham, tapi tidak guru itu serius ya. Orang ahli tentang adat. Cuma, apa, itu makanya selama kita Indonesia, dan Indonesia khususnya orang Toraja, kita itu budaya ma'pemawari, tapi kita tidak menulis. Ya, supaya kita bisa berubah ya. Iya, jadi kita banyak belajar untuk melestarikan adat dan budaya di tempat ini atau bapak atau sosok yang sangat baik, baik kepada anak-anaknya maupun kepada siapa pun, sampai dia dijuluki sebagai apa pun yang dikatakan Tuhan kepadanya tidak pernah dia komen. Sampai dia dijuluki karena sungguh-sungguh beriman. Ishak dan Ismail, maka Ishak diberkati oleh Tuhan. Ya. Jadi napokalu kepada Puang Matua kumua, iatu to matampu' lako Puang Matua tidak pernah berkekurangan, anak-anaknya itu tidak pernah berkekurangan sampai keturunan. Susi duka moto lako kita yakin dan percaya, iatu la menjadi contoh ba'tu pa'tuladanan lako mintu' anak-anak. Simak baik-baik kembali membuka lembaran kehidupan yang pernah dirajut oleh orang tua kita. Tantu mangka denmo ada-ada atau kumua sipakaboro'. Di mana ada kasih, di sana ada berkat Tuhan. Tuo sipakaboro', berkat Tuhan tidak berkekurangan. Amin. Nyanyian di doa ibuku. Masih kecil, gembira dan senang, tiada duka ku kenal, takut masih coba doaku dengar, namaku disebut, namaku disebut, di doa ibuku dengar, ada namaku disebut. Kita bangkit berdiri dan kita akan bersama-sama mengucapkan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Silakan duduk kembali. Sambil diberikan, kita iringi Pelengkap Kidung Jemaat nomor 194. Tasorong to balu sisola anak ampo sia mintu' leto barra'na sia keluarga lan te inan kamasussan. Kutolepi den te tedong la dinapersembahkan keluarga lako Jemaat Awa Tiromanda, Badan Pekerja Klasis Makale Selatan, Jemaat Pasabuntu, Jemaat Manggasak, Jemaat Siloam, na pelayanan sosial lako LKMK, Komite TKA, dan Dasawisma. Iato mangka didullu sambai, dimangkamo diparampo dipokada. Pertama, iatu la disorongna lako Jemaat Awa. Ambe'ku to balu, natarimai ba'tu la pelusu pala'i Majelis Gereja Jemaat Awa Tiromanda. Tamai. Tu nasorongmo keluarga tama Jemaat Awa untuk pelayanan, malaku manikan lako to balu, tasorongi sia malaku manikan lako Majelis Gereja, dalam hal ini Ibu Pendeta, na pelusu pala'i. Tabe' lako kita mintu' massola nasang tu rampo sesuai dengan kita manaindulanki. Kikua inde sanglamba' bulunna ma'rupa tedong. La kisorong tama pa'palakanna Puang inde jemaat Awa Tiromanda. Situru' kamasarokan pa'inanki sisola anak ampoku sia tanda kairi tanda kanan, kikua iate passorongangki tama pengkaranganna Puang, bai tae' angga'na. Apa kitamo to la umpapatui patunna. Dikua denno upa' na Puang tontong passakkeki sola nasang. Anna tontong ra'pak-ra'pak kaboro'na lako kita lalan lu kombongan, la mintu' keluarga. Tabe' Ibu Pendeta, ta pelisunna pala'. Mewakili seluruh jemaat Tuhan di Jemaat Awa Tiromanda mengucapkan terima kasih banyak kepada ambe'ki to balu, sisola mintu' siulu'ki pebbiung, sia anak-anakki tu persembahanna, na Puang la tontong umpabalai lako kalemi mintu' apa melo. Tangan sini, Pak. Di sini, satu, dua, tiga, dua, tiga. Nah, iatu mangka dipapatantu tu la disorongna lako jemaat Pasabuntu, lako adingku Tantri ba'tu Mama Lai Papua, indekomi misorongi lako jemaat Majelis Gereja Jemaat Pasabuntu, tabe' duka indekomi mipelisu pala'. Tama jemaat Pasabuntu. Mewakili Bapak dan saudara-saudara, ini adalah ucapan terima kasih kami kepada jemaat. Pelayanan Pendidikan Keluarga. Dikua jomai mintu' kombongan Pasa' Buntu, ma'kurre sumanga'kan lako Ambe' Tobalu, anak ampo te Indo' Malemo, la kikua ma'kada kumua tontong Puang umpassakkekomi lan mintu' katuoammi lako te, kurre sumanga'. La kumali' lako adingku Mama Lai Bungin Manggasa sisola bali tedongna. Indekomi misorongi, kimala kumali' lako Majelis Gereja Jemaat Hermon Manggasa, ta pelisu pala inde. Iya, saya mewakili bapak, kakak, dan adik mengucapkan banyak terima kasih kepada pelayanan selama ini, mulai dari mama di rumah sakit hingga menghembuskan nafasnya sampai hari ini. Kami keluarga besar mengucapkan terima kasih atas pelayanan jemaat Hermon Manggasa. Ya, kurre sumanga' mewakili jemaat Hermon Manggasa, terima persembahan dari keluarga, dari Ambe' Tobalu sisola anak ampo, begitu keluarga sorong persembahan lako gereja Jemaat Hermon Manggasa, dikua kurre sumanga', na Puang tontong umpassakkeki' sola nasang. Kurre sumanga'. Na sitarru'na lu rokko jemaat Siloam. La nasorong mali' adingku Papa Laso Ansel sisola bali tedongna lako Majelis Gereja Jemaat Siloam, tabe' tainde pelisu palai. Ya, tabe', aku kita masuk sola nasang. Tabe', inde kami sola dua, wakkali indo' kaboro'ki, sia Tobalu sia kakangku sola nasang. Tanda mali'ki, tanda kurre sumanga'ki. Ma'rupa sanglambo ulunna, ma'rupa tedong, kipatutun lako mintu' rombongan majelis yang mai jemaat Siloam, pakko baite bang angga'na te kisorong, pakko dari jomai kami. Indo' ambe' sia anak sia ampo, ko kita orang papatui. Sekalinna tete kisorong, sedi ade patutun lan hubungan sia keluarga. Tabe' majelis gereja Jemaat Siloam, tapelisu pala mite kisorong mati. Ya, kurre sumanga', salama' mali' lako kita sola nasang, lan te ada kamu susah. Bendan kan te unnakkelei to bebangun ada'na kombongan, sisola mintu' kombongan sallo'na Puang Matua dio Siloam Tirumanda. Dipakurre sumanga' lako ambe' siulu' to balu nene'na Lae Sinong. Sia te mai mintu' anak-anak sia keluarga. Tu situru' inang malolong. Disorong tanda pemala'mi tama banua kabusunganna Puang rokko Siloam. Tu la dipake umpana'ta mintu' pa'kamayan lan kombongan sallo'na Puang Matua. Dikua Puang umpasakke. Sia Puang duka ra'pak-ra'pak pa'kaboro'na lako kamu sola nasang. Lan te kulla' tontong nakamaseangki' Puang lako kita sola nasang. Natanda kaboro'ki situru' kapatonganan kumua, o siulu', o ambe' to balu, nene'na Lae Sinong. Lako kamu mintu' anak-anak, kusa'bu mali' sangapianmi, Bapak Sultan, Sultan, Satri, Welem, Arni, kumua iate bali datunmi, iate indo'mi, sia iate siulu'mi sola nasang. Situru' kapatongananta, torro marampa'mo ia dao ri Ambe' lan suruga. Dia telah diam dengan damai di pangkuan Bapa di sorga. Bersemangat, Tuhan memberkati kita semua. Iya. Iatu lalu kulangona Badan Pekerja Klasis Makale Selatan, tu la nasorong adingku Papa Lai Sinnong sisola bali datunna. Tatamami tu tedong, tabe' adingku sola Mama Lai Sinnong, indekomi. Klasis Makale Selatan, tabe' tainde, tabe' disupalai te sanglamba bulunna, tu napersembahkan keluarga tama pa'palakanna Puang. Shalom. Yang kami hormati keluarga yang berada di pelataran duka ini, kami secara khususnya mewakili orang tua, adik-adik, memberikan ucapan syukur kepada Badan Pekerja Klasis Makale Selatan, walaupun nilainya tidak seberapa, mungkin dari BPK bisa nanti menyimpulkan dan memaknai bahwa ucapan terima kasih kami ini kami persembahkan untuk BPK dengan harapan semoga Tuhan selalu menyertai kita semua. Shalom. Amin. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan yang telah memberkati keluarga dan kepada segenap rumpun keluarga, kami menerima persembahan keluarga dan sekaligus mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya karena melalui acara pemakaman orang tua kekasih di sini, keluarga menyatakan kemuliaan Tuhan dengan memberi persembahan sesuai dengan yang telah disepakati dan direncanakan oleh keluarga. Karena itu, doa kami, 12 jemaat, satu cabang kebaktian, kami mengucapkan terima kasih kepada segenap keluarga besar almarhumah Puang Kristina Andi Lolo, suami dan segenap anak-anak atas perkenaannya mempersembahkan persembahan untuk pelayanan dalam lingkup pelayanan BPK Makale Selatan. Dan kami sampaikan kepada kita sekalian bahwa untuk pelayanan persembahan yang telah diberikan ini akan dimanfaatkan dalam melanjutkan pembangunan kantor BPK yang kita bisa lihat di belakang yang sedang berlangsung pembangunannya untuk dilanjutkan di bawah pimpinan Pak Cidon Sitohang sebagai ketua panitia. Karena itu, Tuhan kiranya memberkati kita semua, segenap keluarga, Bapak Cidon Sitohang, segenap anak-anak dan cucu. Tuhan dimuliakan. Terima kasih. Iya, Pak. Yang terakhir, lu lako LKMK, Komite TKA Dasawisma. Kipalaku mali' lako siulu' dari almarhumah, siulu' tertua, Puang Duma Andi Lolo, ba'tu Puang Papa'na Melda. Tabe' ta inde ambe' tasorongi te lako wakilei LKMK ba'tu komite, inde komi mi. Inde komite tau satu, dua, tiga, apa ya? LKMK, wakilei LKMK, wakilei komite LKMK 40%. Komite 20%, TKA 20%, Dasawisma 20%. Inde mo komite tabe'. Bapak Mona. Oh, aku makan dulu. Oh iya. Mama. Dan selamat siang kepada kita semua yang hadir di pelataran duka ini. Mewakili keluarga atas nama Tobalu, ada persembahan untuk LKMK, LKMK, Komite SD, TKA, Dasawisma, ada persembahan untuk disilakan kepada yang mewakili untuk menerima persembahan dari keluarga. Semoga persembahan ini dapat menjadi berkat dan dipakai untuk keperluan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Terus semangat. Iya, kiparampo kurre sumanga'ki lako mintu' keluarga, persembahan napersembahkan lako LKMK, Komite, TKA dan Dasawisma. Semoga Tuhan senantiasa memberkati rumpun keluarga di mana pun mereka berada. Terima kasih. Iya, kusampai pada mato tu sorong kita sanglampa bulunna lako pira-pira kombongan sia lako lembaga lan te tondok. Mendengarkan pujian penghiburan yang akan disampaikan berturut-turut saya sampaikan, sebutkan. Yang pertama dari Pak Kondokan, yang kedua dari PWGT Jemaat Awak, disambung oleh PPGT Jemaat Awak, lalu solo dari Arka Ambi' Lolo, dan yang terakhir dari keluarga. Hatiku.